Ni'n gweld y gynulleidfa'r dorf yn ymgynnull o gwmpas y prif gylch yn gynnar iawn, sy'n arwydd mai di Mercher yw hi. Ac rhywun edrych mlaen at yr adran dy a'r meirch yn nes ymlaen y prynhawn yma. Yn rhan ucha'r cylch ar fore di Mercher, mae catre yr adran A. Ac ar hyn o bryd, y dosbarth sydd dan sylw yw'r dosbarth ar gyfer y Caseg Wag neu'r Adfarch 4 i 7 mlwydd oed, gyda'r Merlod Mynydd Cymreig. Ac ar y brig ar hyn o bryd, ar y chwith fyny mae Hope Starburst yn eiddo i Sam Mosley. Ac Kitty Bodley o'r fenni yn beirniadu y gystadleuaeth arbennig yma. A hon, Rob, ar y brig, wyt ti'n gallu gweld pam bod Kitty wedi mynd amdani? Wyt ti yn, mae hon, mae rhywbeth am y Caseg fach hyn, mae wedi dal anigad i trwy'r dosbarth mewn ffordd, mae rhywbeth yn special, mae rhyw quality bach gyda hi, ti'n gwybod, symud yn dda, ac eto ni'n trafod Kitty tu ôl i ar hyn o bryd, yn yr het smart na. Kitty'n edrych am rhywbeth at y marchogaeth, rhywbeth at yma bach o gryfder, a hyd at, falle yma bach o uchder fyd. Fi'n credu mae'r Caseg fach yn Hope, Starburst, mae'n tico bob bocs mewn ffordd, ti'n gwybod, yn y farni, a wedyn yn ail ar hyn o bryd wrth gwrs, mae yna Broughton Enable i Alison Jones, wrth y march Thistledown Esteem ac allan o y Twyford Timpani. Mae'r het i ffwrdd. A mae'r hosglwm a'r garden goch yn mynd i gyfeiriad Hope Starburst. Wedi dal gafel a mae'n meddwl gymaint yn dwi. Dyma beth mae'r holl waith caled y paratoi yn golygu pan wyt ti'n cael gafel ar y garden goch yna. A bydd y garden am bwysig i Sam Mosley sy'n arwen y Caseg hyn, achos mae Sam, un o'r bobl o'n i'n sôn yn gynharach yn bobl sy'n cael ei dalu neu gallu trafod a paratoi cyffle i bobl eraill. Ond a mae'n fel arfer mor fysi yn y cylch yn trafod cyffle i bawb arall. Hi sydd wedi pyrnu hon iddi hunan. Y Caseg fach hyn, so Sam yw'r perchynog y Caseg hyn, so bydd hwn yn felys iawn iddi hi i gael dangos a ennill ceffil i hunan. Mae'r wyneb yna yn gweud cyfrolau. Yndw, wyt ti'n disgwyl fod, wyt ti'n mynd i lefen dyma bach fyna, Helef? Wyt ti'n dechrau mynd y bach yn emosiynol fan hyn ar... Na, mae fe'n stori fach... Mae'n stori fach melys, achos mae Sam yn gweithio mor galed, ac fi'n gwybod bod hi'n meddwl tipyn am y Caseg Wag hyn. So, da iawn i ti, Sam Mosley, ennill a trafod. Ceffil ti di penderfynu arno, parnu a paratoi. Bydd wedi mynd gyda fe achos dy geffil di yw e. Mae di bod yna o ddechrau'r daith i gyd. A mae'n llefen fyd, oeddi we? Neu hwys oedd e falle, oedd hi'n sychu dagre neu hwys fyna, wy ffili penderfynu. Na, mae'n disgwyl yn iawn. Mae hi'n proffesiynol iawn. Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed. Dyma ni Hope Starburst yn sicrhau'r wobr gynta yn y dosbarth i'r Caseg Wag a'r Adfarch 4 i 7 mlwydd oed gyda'r adran A. A llawn gyfyrchiad y mowr iawn fyny i Sam Mosley y perchennog. Well, Sam Mosley, I have had these interviews with you before, but normally with horses you don't own, but this one you do own. I do own this one. I get to bring one of my own, and I never expected this. She wasn't coming, but obviously I've got a pony at home that's poorly, so at the last minute it was like, you are coming. She's not the bravest, it's her third show,
hence the emergency brake. But no, I'm delighted with how she's performed. I'm sure you have. As she trotted along here on the way out now, she really pings. What does this ring do to them? Do you think it makes them a bit more sparky and I electric? think it's just given them the confidence to use the anxiety, because it gives them anxiety. Even these ponies that are flying, there's a bit of anxiety in there. Some of them thrive on it and use it. Others, they just go into their shell. She's borderline. I think today she's definitely used it, and hopefully she will in the championship. Many, many congratulations. Thank you very much. Llongyfarchiadau.